Aolep. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Ekwe, ña im jeiū rein ṃōtta, kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk kōn ad juon title in Jalbōt. Leḷọk eddo ko aṃ ñan e. Jouj im jar wōt kōn department in bwe en ḷapḷọk ad bōk kuṇaan. Eñin wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo.